Toprak menjadi pembalap MotoGP adalah impian saya. Toprak Razgatlioglu berharap ia bisa menjuarai gelaran kejuaraan Superbike 2025 sebelum hijrah menuju MotoGP. Menurutnya akan menjadi hadiah perpisahan terbaik untuk tim Rocket BMW Motorrad jika saya bisa juara dunia kembali sebelum saya pergi. Hal ini ia sampaikan setelah ia diumumkan pindah ke balapan MotoGP membela Yamaha lewat tim Prima Pramac Racing di MotoGP 2026. Balapan di MotoGP selalu jadi impian saya, dan saya sangat bersemangat karena impian ini kini jadi nyata. Saya bertekad dengan target besar membawa kembali gelar dunia untuk tim BMW. Bagi saya pribadi, meraih gelar juara sekali lagi akan jadi cara yang sempurna untuk mengucapkan selamat tinggal kepada balapan Superbike menuju balapan MotoGP di tahun terakhir yang saya jalani di sini.